Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Neslin, a dina kayat a padakamat ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayat koma met nga ibinglay ti pakasaritaak iti biag, ta bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Neslin ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Apay a kasta ti panangkitam kaniak, Diana? Adda kadi kayatmo nga ibaga? Neslin. Sige laeng, ibagam, ta no la ket di kabaelak, aramidek para kenka. Adda koma kiddawek kenka no mabalin. Ket sapay la koma ta mapatgannak. Ibagam no ania dayta. Aramidek no la ket dita kabaelak. Ammok a saanen a limed kenka a nadagsen ti sakitko a leukemia. Nakaron, ket ammok a saankon a malasatan pay daytoy. Wen, ngem ania ti kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam? Ammok a masakitanka iti kiddawak. Ngem diakon kabaelan nga ilimed ti pudno a marikriknak. Ammom kadi nga agayatak ken ni Brian a kaayan-ayatmo. Ket kayatko a kiddawen kenka nga ipabus-oymo koman kaniak. Pakawanennak. Nupay ammok a masakitanka, kiddawek latta bareng mapatgannak. Ammok, Diana. Nabayagen nga ammok nga agayatka met ken ni Brian. Ket hustoka. Talaga a masakitanak no aramidek dayta. Ngem napategka unay kaniak, ket kabaelak ti agsakripisio para kenka. Agpayso, Neslin. Agyamanak no kasta. Ania kadi ti kunam a napateg a pagsaritaanta, Neslin? Apay a kayatmo nga agsarakta ditoy park? Oh, Brian, pakawanennak koma. Ngem pasensiakan. Masapul a waswasekon ti relasionta. Ania? Ngem apay? Adda kadi nadagsen a nagbasolak kenka? Awan. Awan a pulos ti basolmo kaniak. Ngem aramidek ti kastoy para ken ni Diana a kasinginko. Ania? Dumngegka. Ilawlawagko kenka ti amin tapno maawatam ti makagapu no apay nga agsakripisioak para iti kabsatko. Kasta gayam ti makagapu, Neslin. Nagtan-okka metten a kabsat. Kabaelam ti agsakripisio para iti pakaragsakan ti kabsatmo. Gapu ta ipatpategko unay ti kabsatko. Ammok a dayta ti makaparagsak kenkuana. Ket sapay koma ta maawatannak, Brian. Maawatanka. Ngem maasianak unay kenka. Ammok a narigat daytoy a banag para kenka. Dinak pagdanagan. Kabaelak daytoy. Kayatko nga agragsak ti kabsatko nga uray kadagiti laengen maudi a kanitona ditoy rabaw ti daga. Ay na, friend. Nagrigat metten ti situasionyo ken ni Brian. Dakayon ti nagsakripisio para iti pagragsakan ti kabsatmo. Hustoka, friend. Nupay talaga a nasakit para kaniak ti amin, masapul a patgak ti kabsatko. Gapu ta ammok a dayta laengen ti makaparagsak kenkuana. Ay, sabagay. Husto ta kunam, friend. Ket dayawenka gapu iti kasta nga inaramidmo. Manmanon ti kasta a kabsat. Kabaelanna ti agsakripisio. Awan ti diak aramiden para iti kabsatko, friend. Ipatpategko unay ni Diana a kasinginko. Addaka met gayam ditoy salas nga agtugtugaw, Neslin. Wen ngarud, iha. Ket madlaw a nalidayka. Ket ammomi lattan ti makagapu no apay a kastaka. Mama, nagsakit gayam. Kasla diak kabaelan a kitkitaen da Brian ken Diana a nakaragragsak. Maawatanmi ti riknam, iha. Ngem di met sika met laeng ti nangibaga a kabaelam ti amin. Wen, Mama. Ngem masakitanak met latta gayam. Ammomi a kabaelam dayta, iha. Husto ni Mamam, iha. Ammomi a natibkerka, ket mamatikami a kabaelam a sangoen ti dimteng a pannubok iti biagmo. Wen, Papa, Mama, ket uray nasakit, anusak para ken ni Diana a kabsatko. Agyamanak kenka, Neslin. Nakasaysayaatka unay kaniak. Nakaragragsakak unay gapu ta nariknak ti pammateg ni Brian. Basta para kenka, aramidek ti amin tapno agragsakka. Nagsayaatka unay a kabsat. Ket balonek dayta a kinasayaatmo kaniak. Dika koma agsao iti kasta, Diana. Diak kayat a mapukawka. Ammok dayta. Ngem ammok ken mariknak, saanakon nga agbayag. Laglagipem, ipatpategka unay, Neslin. Brian, sika ti kayat ni Diana a mangbantay kenkuana. Pangngaasim ta dimo koma pampanawan ti kabsatko. Dika agdanag, Neslin. Talaga a kasta ti aramidek. Maasianak unayen kenkuana. Nakakaasin ti kabsatmo. Wen ngarud, kasla diakon kabaelan a kitaen ti kasasaad ti kabsatko. Ket agyamanak kenka, gapu ta addaka a mangliwliwa kenkuana. No kabaelam ti agsakripisio, kabaelak met, gapu ta ipatpategka. No kasta, adda ita idiay ospital ti kabsatmo, friend? Wen, friend. Ket ammom, maasianak unayen a mangbuybuya iti kasasaadna ita. Kasla madudog toy pusok a makakitkita kenkuana a marigrigatan. Ammok a dinan malasatan ti sakitna. Ket dayta ti pagladingitanmi unay. Italektayo iti Apo ti amin. Ket sapay la koma, ta makalasat pay ti kabsatmo iti sakitna. Gapu ta awan imposible iti Dios. Wen, friend. Agyamanak unay kenka. Ala, agtrabahota ngaruden. Ket kalpasan ti trabahota, mapanta idiay ayan ni Diana. Kayatko met a makita ti kasinginmo, friend. Mama, Papa, kitaenyo ni Diana. Nakakaasi unayen ti langana. Madlaw a nakapsut unayen. Wen ngarud, iha. Ngem sapay la koma, ta malasatan pay ti kabsatmo ti sakitna. Idawdawattayo a makalasat pay ti kabsatmo. Gapu ta diak kayat a mapukawtayo ni Diana. Uray siak, Mama. Diak met kayat a mapukawtayo ti kabsatko. Ipatpategko unay ti kasinginko. Agtitinnulongtayo nga agkararag para ken ni Diana. Idawdawattayo a sapay la koma, ta malasatanna pay ti sakitna. Agyamanak kadakayo a dua, Neslin, Brian. Nagsakripisiokayo para kaniak. Brian, balonak ti impariknam a pammateg kaniak. Neslin, agyamanak unay iti kinaimbagmo a kabsat. Balonak ti kinaimbagyo iti ipupusay. Saan! Diak kayat a mapukawka, Diana. Lumabanka. Wen nga agpayso, iha. Lumabanka. Ipatpategdaka, anakko. Dinakami koma pampanawan. Lumabanka, Diana. Ammok. Saanakon nga agbayag. Saan! Lumabanka, Diana! Diana! Makipagladingitak, friend. Ay, nakakaasi met ni Diana. Ngem ania ngay ngarud? Talaga a kasta ti biag. Masapul nga awatentayo a talaga nga agpatingga la ditoyen ti biagna. Nagsakit daytoy a napasamak, friend. Kasla diak kabaelan nga aklonen ti amin. Maawatak ti riknam, friend. Ngem kas nakunakon, masapul nga aklonentayo ti amin. Nupay nasakit nga awaten. Agyamanak kenka, friend. Ket hustoka. Nupay nasakit, masapul nga aklonentayo ti kinapudno nga awanen ti kabsatko. Mama, Papa, saantayon a makita ni Diana iti uray kaanoman. Nagsakit ti ipupuso iti kabsatko. Awanen maaramidantayo, iha, no di ti mangaklon iti amin. Husto ni Papam, iha. Pudno a nasakit ti napasamak, ngem masapul nga aklonentayo. Ammomi a naragsak ti kabsatmo a pimmusay. Wen, Mama. Mamatiak a naragsak ti kabsatko. Gapu ta pinatgak ti kiddawna kaniak. Agawidtan, friend. Data laengen ti nabati ditoy sementeryo. Kayatko pay a bantayan ti tanem ti kabsatko, friend. Mabalin kadi a ditoyta pay laeng? Kasta kadi? Sige, friend. Kaduanka pay laeng ngarud ditoy. Dika madanagan, ta saanka a panawan. Agyamanak kenka, friend. Kayatko pay ngamin nga ipapas a bantayan ti tanem ni Diana. Adtoy ti juice-mo, Neslin. Agpalamiista pay. Agyamanak, Brian. Madlaw a malmaldayka manen. Apay, saanka kadi pay a nakailiwliwag iti ipupusay ni Diane? Narigatko nga iliwliwag ti kaawanan ti kabsatko. Napateg unay kaniak ti kasinginko, Brian. Maawatanka. Ngem nasken a manglipatkan. Masapul nga awatemon nga awanen ti kasinginmo. Brian. Panawen met siguro tapno sanguentan ti maipapan kadata. Ituloyta ti naputed nga ayan-ayatta. Kayatko nga agkallaysatan, Neslin. Ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met unay, Brian. Sige. Umannugotakon a paikallaysa kenka. Agyamanak, Neslin. Panawen metten tapno buklentan ti bukodta a pamilia. Wen, Brian, ket agyamanak gapu ta nakaurayka. Kablaawankayo, iha. Brian, nalpasen ti kallaysayo. Agyamankami, Mama. Agyamankami, Mama. Naragsakami unay. Kablaawankayo, annakko. Ket sapay la koma ta maipaayandakami a dagus iti apoko. Agyamankami kadakayo amin. Agyamankami kadakayo amin. Sige, kakabsat. Intayon idiay reception area. Ket ituloytayon ti agrambak. Iti laksid ti sakripisiomi ken ni Brian, Mr. Lonely, dakami met laeng ti nagkagasat. Nupay nasakit ti ipupusay ni Diane a kasinginko, naragsakkamin gapu ta ammomi a nakainanan gapu iti sakit a nariknana. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Neslin. Neslin, pagayamko, natan-ok. ti panagayatyo ken ni Brian iti tunggal maysa. Gapu ta duakayo a nagsakripisio para iti daydi kasinginmo. Nupay nasakit ken narigat nga aklonen ti ipupusayna, nabaelanyo dayta babaen iti tulong ti Apo a Namarsua. Ala, agyamankami iti inka panangibinglay iti pakasaritaam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Neslin, a dina kayat a padakamat ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.